Phil 47 eba 47 years umor kamani sal. Bubagra Pradyut ni o achaima salno rwgwi bisi brum brum ni hai kheno taklai o 2025 palaijak kha kwrwng kwrwng thaio Bubagra Pradyut ni achaima salno. O salo kebo ba kegra laio, kebo ba tongthok laio, kebo ba chamung bago, kebo ba rwng swrwngnairokno borokni nangmani manwirok yapharo. Aboi khlaino tini Korbuk Tipra Motha tei YTF Regional Committee ni bwkhaktwi rwng swrwngnai eba student rokno chamung tei borokni rwng swrwngjaknai nangmani manwirok yapharkha Korbuk ST Residential Boys Hostel TTAADC. Aro thangwi manjakha Korbuk Tipra Motha President Hiranmoy Tripura, logio Nidiram Reang, Saptam Jamatia tei YTF Regional Committee ni wngwi Vice President Rabindra Debbarma, Kolendra Reang, Secretary Suten Reang tei former YTF Central Secretary Tapan Debbarma tei Sindrai Debbarmano khobwi Nonduram Tripura akosong. Puila chini bubagrano hambai ma rwo. Tini hambai ma rwmani khe hai si chini bubagra ni achaimani din. Tini bai hinkhe bini 47 bosor kakha, 47 years. Aboni achaimani upolokhe o chwng tini Korbuk sub division ni Tipra Mothani hoite khaiwi TTADC school o chwng tini kaisa chwrairokno misti bitoron khlai rwkha, bini loge loge khata, kolom, aborokno chwng bono joto student no per head issue khai rwkha chwng. Aboni bagwi chini bubagrani no belai belai khe hambai ma rwo, tai chini Korbuk sub division no chwng joto chini TWF, YTF, Regional Committee, Tipra Motha, joto chini senior leader khaiwi chwng oro tini bono khata kolom issue khai rwkha. Tinini dino chwng ekdom belai tongthokmani din, tamoni hwnkhe tini chini hani bubagra 47 bosor, 47tomo birthday celebration chwng khai tonglaio chini Korbuk division o. Joto chwng chini YTF Korbuk Regional Committee tai Tipra Motha, hwnkhe tai Buma Bodol chwng jotoni uduk bai khai tini chini Korbuk sub division ni residential hostel school o TTADC ni wngwi nai chwng chini student rokno jar mansak chwng khata kolom tai misti rok kisa chwng bitoron khailaikha, tai chini staff oro je phwrwng tongnai rokno chwng kaisa je mansak borokno bo kolom kaisa chwng rwlai mankha. Tinini din belai nangkukmani din, karon chini bubagra je ha o chini o ha o kaphaimani din no chwng tini thansani din hinwi chwng kha khaio, haini bagwi chwng belai belai tongthokjak chwng tini chini bubagrani birthday ni wngwi nai. Hambai.